Rwan ta darlleniad, dwi'n mynd i barhau hefo y gyfres ar Actau'r Ysbryd. A cwestiwn fydd ganddo ni yn y munud ydy, nes i ofyn cwestiwn bore at dy Sul dwytha, beth ddigwyddodd i'r disgyblion ar Sul y Pentecost? A ddaru ni drafod fod yr ysbryd wedi dod a mi oedd na sŵn fel sŵn gwynt nerthol. A bod yr ysbryd wedi dod ac mi oedd na dafodau fel o dan. Dyma nhw'n cael eu llenwi hefo'r Ysbryd Glân yn ôl addewid yr arglwydd Iesu Grist ac addewidion yn yr Hen Testament. Felly ddaru ni drafod be ddigwyddodd i'r disgyblion. Rwan ta, cwestiwn chydig bach wahanol. Beth ddigwyddodd yn y disgyblion? Hynny yw, oedd o fwy na rhywbeth allanol, mi oedd na rhywbeth wedi digwydd yn y bobl yma, yn y merched a'r dynion oedd yn credu'n Iesu Grist, yn eu calonna, yn eu heneidia, oherwydd ar ôl y Pentecost, doedden nhw ddim yr un fath. Ac felly, dwi wedi dewis darlleniad sydd yn sôn am hynny. Bod yr Ysbryd Glân, bod Duw yn rhoi'r Ysbryd Glân yn calonna ni wrth i ni roi ffydd yn Iesu Grist. A troi Galatiaid penod 5. Ac yn y munud ar yr ail sleid, mi fydd ffrwyth yr ysbryd. Ac medda Paul wrth ysgrifennu at y Cristnogion yn Galatia. Be dwi'n ei ddweud ydy, y dylech adael i'r ysbryd reoli'ch bywydau chi. Wedyn, byddwch chi ddim yn gwneud beth mae'r chwantau eisiau. Mae ein natur bechadurus ni am i ni wneud drwg yn hollol groes i beth mae'r ysbryd eisiau. Ond mae'r ysbryd yn rhoi'r awydd i ni wneud fel arall, sef y gwrthwyneb i beth mae'r natur bechadurus eisiau. Mae brwydr barhaus yn mynd ymlaen. Allwch chi ddim dianc rhagddi. Ond os ydy'r ysbryd yn eich arwain chi, da chi ddim yn gaeth i'r gyfraith i ddewig bellach. Mae canlyniadau gwrando ar y natur bechadurus yn gwbl amlwg, anfoesoldeb rhywiol, meddyliau mochaidd a pen rhyddid llwyr. Hefyd addoli eilyn ddiwiau a dewiniaeth a phethau fel casineb, ffrio, cenfigen, gwylltio, uchelgais hunanol, rhaniadau, carfannau gwahanol, eiddigeddu, meddwi partion gwyllt a phechodau tebyg. Dwi'n eich rybuddio chi eto fel dwi wedi gwneud o'r blaen. Fydd pobl sy'n byw felly ddim yn cael perthyn i deyrnas Dduw. Ond dyma'r ffrwyth mae'r Ysbryd Glân yn ei dyfu yn eich bywydau, yn ein bywydau ni. Cariad, llawenydd, heddwch dofn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. Does dim cyfraith yn erbyn pethau felly. Mae pobl y Meseia Iesu wedi lladd y natur bechadurus gyda'i nwydau a'i chwantau drwy hoelio hi ar y groes. Felly os ydy'r ysbryd wedi rhoi bywyd i ni, rhaid i ni adael i'r ysbryd ein harwain ni. Gadewch i ni beidio a bod yn falch a ffrofocio'n gilydd a bod yn eiddigeddus o'n gilydd. A da ni diolch i Dduw am y iair. Felly, i'r cyfeiriad yma... dwi wedi tyfu os eisiau sgwydda. Beithio dwi wedi gael mawr fel dwi. I'r cyfeiriad yma, da ni'n mynd yn gyffredinol. Felly, addewid Iesu ydy, pa mae pobl yn credu yn y fo, bod yr ysbryd ar waith ac yn aros yn eu calonna nhw. Da ni weithiau meddwl am yr Ysbryd Glân fel rhywbeth sydd yn digwydd rwan ac yn y man. Weithiau da ni mewn oedfa, a bobl bach, mae yna fendith enfawr yn yr oedfa. Da chi'n teimlo Duw yn agos, da chi'n teimlo fel moliannu'r arglwydd. A weithiau mae yna fendith ychwanegol, ond trwy'r adag y mywyd y Cristion, mae'r ysbryd ar waith yna ni yn calonna yn meddylia ni. Ac ar y trywydd yma dwi yn mynd y bora yma. Oherwydd mae'r paragraff ddaru ni ddarllen yn disgrifio gwaith yr ysbryd y mywyd pobl Iesu Grist. A dyma ddigwyddodd i'r disgyblion ar y Pentecost.
Oedden nhw wedi teimlo bendith aruthrol fod ysbryd Duw wedi dod i'w calonna nhw ac i'w plith nhw. Beth ddigwyddodd yn y disgyblion ydy'r cwestiwn da ni'n ei ofyn. Rwan ta, mae marwolaeth Iesu ar y groes a bod wedi marw dros yn pechoda ni'n dod â maddeuant i'n pechoda ni wrth i ni gredu ynddo fo. Ond gweitha'r modd, da ni ddim yn dod yn berffaith. Da ni dal yn bobl amherffaith. A da ni'n gwybod hynny'n iawn yn dydan o fewn i eglwysi. Di gweinidogion ddim yn berffaith, da ni'n gwybod hynny'n iawn. Dyda chi ddim yn berffaith. Ond mae marwolaeth Iesu wedi delio hefo'r peth sydd yn gwahanu ni oddi wrth Duw, fel yn bod ni'n gallu dod i berthynas efo Duw. Fel bod yr sbwriel, y pechod, y drygioni yma wedi ddelio hefo fo. A rwan da ni'n gallu dod at Dduw yn llawen. A gwybod i fod o'n derbyn ni, gwybod i fod o wedi'n glanhau ni, gwybod i fod o'n gwrando'r yn gweddia ni, a bod ni'n ddiogel am byth bythoedd gyda Duw. Ond da ni dal yn amherffaith. Da ni dal yn methu, da ni dal yn syrthio, da ni dal yn gallu bod y wirion, da ni dal i allu pechu a gwneud pethau drwg, ond mae'r ysbryd a'r waith y mywyd y Cristion yn bod ni'n syrthio ac yn methu. Problem yn aml iawn i Gristnogion ydy, dwi wedi gwneud hynny, ddyliwn ni ddim bod wedi gwneud hynny. Ac felly, maen nhw'n meddwl bod Duw wedi gorffan hefo nhw. Na fo. Nid dyna sydd yn digwydd y mywyd y Cristion. Da ni methu, da ni syrthio, da ni gwneud camgymeriadau, ond mae'r ysbryd dal yn calonna ni, yn gweithio, yn aildanio. Chi'n bod, hefo'r cynni ariannol yma, mae Ficia fi wedi bod yn edrych ar monitor trydan a nwy. Sgyn rhoi o'na chi'r smart meters yma. Da ni'n gwylio teledu ddim mwy, da ni'n edrych ar y monitor a meddwl, faint o arian da ni wedi wario. Ac un o'r pethau da ni wedi bod yn neud ydy troi y thermostat i lawr i arbad gwres. Mae ffwrdd ar hyn o bryd, diolch i drew. Ond mae thermostat yn handi, oherwydd os di mynd yn rhy oer, mae'r thermostat yn cychwyn y gwres canolog ac yn eich cnesu chi. Dyma ddarlun bach o waith yr ysbryd y mywyd y Cristion. Mae o fel thermostat. Pan da chi'n crwydro i ffwrdd, pan da chi'n teimlo'n oer tuag at bethau Duw, pan da chi'n cael amheuon ynglyn â ffydd yn Iesu Grist, pan da chi ddim yn gweddio, pan da chi ddim isio darllen adnod o'r Beibl, mae'r Ysbryd Glân fel thermostat yn eich calonna chi, sydd yn ail gynna y boilar, sydd yn cnesu chi tuag at Dduw i sylweddoli gariad unwaith eto. Mae'n gwneud yn cydwybod ni yn fwy tyner. Fel yn bod ni'n ymwybodol nad ydyn ni'n byw fel da ni fod i, ond fod yna ffordd i fyw, fod yna ffordd i fynd ma'n ddrwg yna. Da ni ddim yn cael yn gadael yn amddifad, ond mae'r ysbryd yn gweithio. A dyma oedd wedi digwydd yn y disgyblion, a dyma oedd yn parhau i ddigwydd yn y disgyblion, drwy lyfr yr Actau a drwy gydol ei bywyda. Fe, dwi'n meddwl bod gynnau ni di fynd i'r nesa? Ar nesa? Dwi'n agofio mwn. Emyn bach sy'n trio cyfleu hyn ydy, Emyn ysgrifennwyd gan Americanwr, mae enw fo fama R.H. McDaniel, Philadelphia 1915. Oedd wedi colli plentyn. Ac oedd yn ymateb i'r golled enfawr oedd o'n teimlo'n ei fywyd. A mae rhai ohonoch chi'n ddigon hen i gofio yr emyn. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Torodd gwawr ar fenaid a tebwyd fy nghri, daeth Iesu i'm calon i fyw. Crescendo. Daeth Iesu i'm calon i fyw.
daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Na i wneud cor hwnna chi eto. Ond be mae'n trio cyfleu ydy, sut mae Iesu Grist yn dod i'n calon i fyw? Ysbryd Duw ar waith ydy hwn. Mae'r Iesu yn eich calon, a mae'r penillion yn mynd ymlaen ac yn sôn am struggles i fywyd o, fel awdur. A pan da chi'n cofio i fod o wedi colli plentyn ac yn teimlo yn ei galon, ac eto oedd o'n cael cysur enfawr o, daeth Iesu i'm calon i fyw. A dyma ddigwyddodd yn y disgyblion ar ddydd y Pentecost. William Nantlais gyfieithodd yr emyn ac yn ymddangos yn yr Efengylydd yn fuan yn 1922. Felly mae'r ysbryd yn dod i mewn i ni, a na i rannu ar chydig o adnodau hefo chi o Gofyniaid. A mae Paul yn sôn am yr ysbryd yn gweithio yn bobl Iesu Grist. Ond dim yr hunan sy'n eich rheoli chi. Mae ysbryd Duw wedi dod i fyw yno chi. Felly, yr ysbryd sy'n eich rheoli chi. Os ydy ysbryd y Meseia ddim wedi cael gafael yno chi, da chi ddim yn bobl y Meseia o gwbl. Ond os ydy'r Meseia yno chi, bod y corff yn mynd i farw o achos pechod, mae'r Ysbryd Glân yn rhoi bywyd tragwyddol i chi, am fod gynnwch chi berthynas iawn gyda Duw. Ac os ydy ysbryd yr un a gododd Iesu yn ôl yn fyw wedi dod i fyw yno chi, bydd e'n rhoi bywyd newydd i'ch cyrff marwol chwi hefyd. Dyma mae'r Ysbryd Glân sydd wedi dod i fyw yno chi yn ei wneud. Felly, mae Paul yn y fan yma yn pwysleisio yr ysbryd yn mywyd ac yn eneidia ac yn nghalon pobl Iesu Grist trwy'r adeg. Ac o'n i'n sôn am y disgyblion, da chi'n darllen yr Efengyla, Mathew, Marc, Luc, Ioan, dechrau Actau, a da chi'n sylweddoli yn Actau 2 bod yna newid mawr yn digwydd. Oedd y pobl yma yn ofnus. Dyma'r ysbryd yn dod, mi oedden nhw yn ddewr. Cyn y Pentecost, mi oedden nhw'n ddigyfeiriad, oedden nhw'n gwybod yn iawn be oedd yn mynd i ddigwydd. Dyma'r ysbryd yn dod a dyma nhw'n sylweddoli beth oedd yn rhaid i wneud. Chwi a fyddwch yn dystion i mi. A dyma'r ysbryd yn rhoi nerth iddyn nhw i sylweddoli hyn ac i wneud hyn. Trodd pobl dawel yn llafar, pobl llwfr yn ddewr wrth iddynt dderbyn yr Ysbryd Glân. Yn y Beibl mae'r ysbryd yn cael ei ddisgrifio mewn lot o ffyrdd. Enghraifft, awdur y Beibl, eiriolwr ydy rhywun sy'n dadla'r eich rhan chi, diddanydd, person sydd yn gwneud chi yn ddedwydd, un sy'n argyhoeddi pobl o bechod, tywysydd, ysbryd y gwirionedd, ysbryd Duw, ysbryd Crist, arweinydd ac athro. Dwi'n ond yn mynd i gyfeirio 2 o'r rhain, mwyn i ni sylweddoli rhan o waith yr Ysbryd Glân ynom, yn y disgyblion, ac yna ni sydd yn rhoi ffydd yn Iesu Grist. Mae lwyth o bethau mae Duw yn ei wneud yn yr Ysbryd Glân. Duw yw yr Ysbryd Glân yn cymhwyso y newyddion da. A dyma'r 2 brif beth mae'r Ysbryd Glân yn ei wneud. Mae'n arwain yn meddyliau ni at Iesu Grist. Fanna mae Iesu Grist. Un fel hyn ydy Iesu Grist. Dyma wnaeth Iesu Grist. Edrychwch arno fo, credwch ynddo fo, addolwch, ildiwch eich hun iddo fo. Yn Ioan 14, di hon gen i tydyr? Yn Ioan 14, mae Ioan yn sgwennu fel hyn, ond mae un fydd yn sefyll gyda chi, sef yr Ysbryd Glân, mae'r tad yn mynd i'w anfon ar fy rhan. Bydd e'n dysgu popeth i chi ac yn eich atgoffa o bopeth dwi wedi ddweud. Da chi bod, mae'n anodd,
Oedden ni darllen o Effesiaid am y frwydr yma. Da chi'n teimlo'r frwydr weithiau i ddilyn Iesu Grist yn eich calon chi? Y gwrthdaro yma o gael eich tynnu i wneud pethau neu i feddwl pethau neu i gael agweddau cas ac anymunol o ymateb yn wirion mewn sefyllfa. A mae yna frwydr yn calonna ni. A mae'r ysbryd ar waith. Brwydr rhwng dilyn y byd a dilyn Iesu Grist a ffyrdd Duw. A mae'r ysbryd yn gweithio yn y cyd-destun yma ac yn dweud, hei, nid dyna mae pobl Iesu Grist yn wneud. Dewch, mae yna ffordd well i wneud hyn. Wyt ti'n gas, wyt ti'n anymunol, wyt ti'n dychwantus, wyt ti'n hunanol. Ti fod yn hael fel Iesu Grist. Ti fod yn garedig, wyt ti fod i gynorthwyo pobl. A mae'r frwydr yma tu mewn i ni. Dwi'n profi hyn, da chi fod yn reit aml i ddeud y gwir, o gael yn hynny i bob cyfeiriad. A mae'r ysbryd yn gweithio ac yn esbonio ac yn nerthu ni i ddilyn Iesu Grist. Ac wrth gwrs mae'r ysbryd yn gwneud hyn drwy addoliad, drwy y Beibl, drwy fod hefo Cristnogion, drwy wneud beth da ni'n wneud yma bore yma. Edrych ar ddarn o'r Beibl a meddwl sut mae hwn yn berthnasol i'n byd ni. Wythnos dwytha, di Sul, o'n i ar ffordd adra o oedfa'r Prynhawn, a dyma fi'n rhoi Radio Cymru ymlaen. A dyma fi'n clywed llais, a dyma fi'n meddwl, mae'r llais yna'n gyfarwydd. Llais, pwy ar wyneb y ddeall i'r llais yma? A pwy oedd hi, ond Luned Aron ar rhaglen Ffion Dafis, fel mae'n galw ei hun. Rhaglen gelf. Ac oedd Hiw a Luned wedi aros mewn libau ar y ffordd o Steddfod yr Urdd gartre i siarad hefo Ffion am y llyfr, ddaru nhw gael ei gwobrwyo am ei gyhoeddi, o'n i sôn Sul dwytha, dwi isio bod yn ddeinosor. Ac oedd Luned a Hiw yn siarad am y ffordd oedden nhw wedi cydweithio hefo'i gilydd, y syniadau oedden nhw wedi gael, Luned yn gwneud y geiriau, llyfr plant ydi o, Hiw yn gwneud yr lluniau doniol, mae gen Hiw gymaint o hiwmor. Ac oedd yn hyfryd clywed am yr awduron yn esbonio be oedd yr cymhelliad y tu ôl i'r geiriau. A pan da ni'n edrych ar y Beibl ac yn meddwl am yr hyn sydd yn y Beibl, mae'r Ysbryd Glân yr awdur yn helpu ni ddeall y cefndir ac yn cymell ni i gredu ac i ddilyn y geiriau mae'r ysbryd ei hun wedi helpu pobl i'w ysgrifennu. Dwi'n hoff iawn o'r emyn yma gyn Dyfed. Efan Rhys oedd enw Dyfed, dwi'n meddwl, de. Oedd o'n archdderwydd am gyfnod hir. Oedd o'n archdderwydd yn 1915. A mae'r pennill yma gan Dyfed. Oedd o'n aelod yn Pembroke Terrace. Rhai o'na chi'n cofio Pembroke Terrace am flynyddoedd. Ysbryd sanctaidd, medda Dyfed, dyro'r golau ar deiriau di dy hun, geiriau'r Beibl. Agor i ni'r ysgrythyrau, dangos i ni geidwad dyn. Taclus ynde? Hyfryd, mae yna bregas yn y fan yna. Lot byrach na bregetha fi. Bod yr ysbryd yn agor geiriau y Beibl, fel yn bod ni'n gweld cariad Duw yn Iesu Grist. Mae'r ysbryd yn pwyntio ni at Iesu Grist, ac yna i gloi. Yr ail beth mae'r ysbryd yn ei wneud ydy, ranta, di hwn i'm yn air, da ni defnyddio lot dyddi yma, sancteiddio pobl Iesu Grist. Sanctaidd ydy rhywbeth sydd wedi cael ei osod ar wahân, mae Duw yn berffaith sanctaidd. Chi'n cofio hanes y deml, ac yn y deml mi oedd yna nifer o nid llysoedd,
cwrt, y merched, cwrt y cenhedloedd, cwrt y dynion, oedden nhw gyd yn cael eu gwahanu yn y deml. Ac yna mi oedd yna gysegr lle oedd yr offeiriad yn mynd. Ond mi oedd yna gysegr sancteiddiolaf. A dim ond un waith y flwyddyn oedd yr, bron i mi ddeud archdderwydd, yr arch esgob, yr arch offeiriad yn cael mynd i mewn. Oherwydd yn y fan honno oedd presenoldeb Duw yn y Shekinah yn amlwg. Duw yn sanctaidd ac yn berffaith ac yn lân. Rwan ta, rhan o waith yr Ysbryd Glân ydy yn sancteiddio ni. Ac ystyr hynny'n syml ydy, gneu ni'n debyg i Iesu Grist. Gneu chi a fi'n debyg i Iesu Grist. Yn ei berffeithrwydd, yn ei gariad, yn ei aberth, yn ei wasanaeth i Dduw ac i gyd ddynion. Felly mae'r ysbryd yn helpu ni i dyfu yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu. A dyna pam nes i ddewis y darlleniad o Galatiaid 5. Na'i'n darllen hwn i gyd eto. Be dwi'n ei ddeud ydy dylech adael i'r ysbryd reoli'ch bywydau chi. Gadwch i Dduw reoli eich bywyd. Da ni eisiau reoli'n hunan yn dydan. Mae fi sydd yn bwysig. Be dwi eisiau sydd yn bwysig. Ac yn y gymdeithas yn gyffredinol, mae hon yn mynd yn broblem fawr erbyn hyn. Oherwydd na'r unigolyn sydd yn y canol ac yn holl bwysig ac yn penderfynu. Ond ym mywyd y Cristion, da ni'n deud arglwydd, ti sydd wrth y lliw, ti sydd yn arwain ac yn tywys ni yn yr ysbryd. Natur bechadurus ni am i ni wneud drwg. Ac yn ar y sleid nesaf, dwi wedi dewis yr disgrifiad o ffrwyth yr ysbryd. Be mae'r ysbryd yn ni dyfu yn yn calonna ni. Mae rhai o'na chi wedi bod yn garddio yndo, di plannu hada. A mae mor sych, da chi'n gorfod dyfyrio petiwnas a'r asbidistra yn tŷ mae honno. Mae honno'n byw heb ddŵr am flynyddoedd. A'r mae planhigion yn yr ardd, a maen nhw'n tyfu. Dyma mae'r ysbryd yn dyfu yng nghalon y Cristion, ffrwyth yr ysbryd. A maen nhw'n hyfryd, cariad, dyfrwch o, llawenydd, rhoddwch wrtaith iddo fo, heddwch dofn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addwynder a hunan reolaeth. Pwy oedd hefo'r rhain i gyd? Iesu Grist. Un fel hyn oedd Iesu Grist. A da ni i fod yn dyfu yn debyg iddo fo, a mae'r ysbryd yn sancteiddio ni, yn gwneud ni'n debycach i'r Iesu. Pan oedden ni'n coleg, ddari criw ohona ni, gychwyn gwyl Gristnogol wigwam. Mae Tudur yn cofio am wigwam, oedd o'n rhan o'r criw. Yn fferm tŷ du yn parc wrth ymyl y Bala. Oedden ni'n fyfyrwyr yn coleg ar y pryd a meddwl, oedden ni angen jamboree Cristnogol, ac felly dyma gychwyn ni. Peidiwch â gofyn i mi pam dda'r ni alw fo'n wigwam, ond oedden ni'n meddwl bod o'n cool yn 1982. Gwersylla, tabernaclwr, ac so ni'n trio dadansoddi fo. Ac oedden ni'n mynd i'r ffarm, ac oedd yr gweithgareddau'n cael ei cynnal mewn beudy. A be oedd yn gorfod digwydd cyn yr wyl oedd carthu. Rwan, dwi'n mynd disgwyl i bobl Caerdydd, ond i bai bod chi wedi dod o ardal wledig i wybod be ydy carthu. Ond yn yr beudy mi oedd bawiach yr anifeiliaid neu'r gwartheg. Ac mwyn i bobl allu dod yno i wrando'r breges ac addoli, mi oedd rhaid i ni garthu yr holl lanast allan o'r beudy, gwaith calad, gwaith corfforol, a dwi fel tawni ddim yn dda iawn efo pethau, dwi'n blino mor rwydd efo rhaw, da chi'n gwybod?
Ac yna hwsio y beudy i gyd i lawr, a moria bron iawn, mwyn cael gwarad o'r holl fath. Dyna di carthu'ch gwddw. Dwi'n carthu fy ngwddw. Ac felly, oeddech chi'n cael gwarad o'r pethau gwael, mwyn iddo fo fod yn addas i addoli Duw. Dyma mae'r Ysbryd Glân yn neud yn bywydau ni. Dych chi ddim yn berffaith, dwi ddim yn berffaith. Ond os da ni'n credu yn Iesu Grist, mae'r Ysbryd Glân yno ni. Mae o'n gweithio. A mae'n carthu, ond na restr yn gynt yn y benod yma, yn doedd, ynglyn â pethau gwael sydd yn bywydau ni. Mae'r ysbryd yn carthu rheini, a beth sy'n dod yn ei lle nhw ydy yr pethau hyfryd yma sydd yn gwneud ni yn debyg i Iesu Grist. Dyma y cwestiwn, beth ddigwyddodd i'r disgyblion, yn y disgyblion mae'n ddrwg gynnau, ar y Pentecost? Fe ddaeth yr Ysbryd Glân i'w calonnau gan ei newid, gan ddangos iddyn nhw'n gliriach pwy ydy'r Iesu, a chan weithio yn ei bywydau i'w gwneud nhw'n debyg i'r Iesu. Ac os dyw ei mynd bore dydd Sul nesaf, a ni mlaen at y trydydd cwestiwn, beth ddigwyddodd trwy y disgyblion ar Sul y Pentecost? Mwyn i enw. Amen.